ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer, ser, dayer inn pas devan noumem, nou exkiz pou sa retar de 15 minit la, me sinon, kouma nou finn dir, nou vinn direk avek le size ki fer sirtou pou azordi, ofet, kouma deza arive, anba pa ti pe gagne, me nou kontigne. Me pou azordi, lakoz nou pran direk, inshallah, dan leritaz. Kouma nou ti dir li ladernie fwa, nou pa pou pran li pou sak an zeneral, sorry, spesifikasion, detay par detay. Non. Parski sakenn parmi nou, nou ka diferan. Donk, nou pou pran li an zeneral, zis pou nou gagn enn lide, inshallah, e sa, san okenn dout, li bizin devan nou. Li bizin devan nou. Parey, nou pran enn ti bout lor lafer ki nou ti amene semenn pase, zis pou nou aziste li lor sa ki avek nou, pou answit nou kontign li, cher frer, ser, an dot mo. Ladernie fwa, kan nou ti dir ilmul faraid ou ilmul mawarith, ki vedir sa, so definision? Al-faraid, al-fard vedir oblize, oubien enn kantite. Al-fard vedir oblize. Se sa mem ki nou gagn namaz faraz, fard. Oubien al-mawarith, al-waratha vedir leritaz. Al-waratha vedir size la mem, so nom pe fini donn nou konsernan ki kiksoz pou ale. Sa kan nou pran li kote langaz. Me si nou get so definision, kouma nou dir, islamikman parlan, huwa ilmun yu'rafu bihi man yarithu wa man la yarithu wa miqdaru ma li kulli warithin. Enn konesans ki fer nou konn kisannla ki eritie, kisannla ki pa eritie e ki kantite li pou erite. Sa so definision dan din. Vedir kisannla ki nou bann zeritie, kisannla ki pa nou zeritie. Li kapav bien pros ar nou, li enn fami ar nou, me selman li pa tom dan nou bann zeritie. Par exanp, enn mamou. Enn mamou, kantite li kapav kontan so neve, neve la mor, enn mamou zame rant dan zeritie. Wi, se pou sa ki nou dir bien dan konesans la, nou fer diferans ant kisannla ki zeritie, kisannla ki pa zeritie. Answit, enn fwa ki nou fini determinn le de, cher frer, ser, nou get kantite ki zot gagne. Nou kontigne, lot de pwin ki nou ti termine ladernie fwa, se larezon de leritaz. Vedir ki rezon enn dimoun pou erit depi enn lot. Enn se kwa? Enn se nika. Vedir par maryaz. Se de la, par exanp, enn misie erit depi so madam, enn madam erit depi so misie. Ou deziem, se al-wala, liberasion. Sa se kwa, cher frer, ser? Se alepok, oubien mem kan li pou revini ankor, se kan ena bann esklav. Kan ena bann esklav. Enn personn li liber enn esklav. Esklav la, ok, lefe ki li nepli esklav aster, li lib, li koumans travay, li gagn so kas, so kas pou li. Tan ki li ti esklav, so kas pou so met. Me demin, enn personn inn liber li. Letan sa ki ti esklav la, aster li nepli esklav, li mor. Li pena fami li. Li ti enn esklav. Li pa'nn marye, li pena zanfan. Donk, kisannla ki erit li pou gagn so kas la? Sa dimoun ki'nn liber li la. Sa dimoun ki inn liber li la. Sa kas la pou li. Answit, trwaziem, cher frer, ser, se kwa? Se lien familial. Papa, garson, papa, tifi, frer, ser, de ser. Sa trwa la, cher frer, ser, zame li vinn kat, zame li vinn de. Sa trwa la, se kwa? Se rezon ki fer sa dimoun la erit depi mwa. Taler, inshallah, kan nou pou get bann dimoun ki erit depi nou, li oblize enn ant sa trwa la. Pena katriem. Nou kontigne par nou dir bann rezon ki anpes enn dimoun, mem li form parti dan zeritie. Mem si nou get li dan lalis bann zeritie, nou trouv so nom, me selman li pa pou gagne. Si inn arive, li enn esklav. Enn personn, li ena dibien, me so garson esklav kot enn lot dimoun. Sa garson la pa pou erit depi li. Parski si garson la erit depwi li, antan ki enn esklav, tou so kas al pou kisannla? Pou so met. Vedir kas la, li pa gagn li la. Deziem, se kwa? Se si linn touy lapersonn pou li erit depwi li vit. Al-qatl. Si al kone garson la inn presipit laksion par eliminn so prop papa pou li gagn li enn fwa, li pa gagn ditou. Li pa gagn ditou. Ek trwaziem, se ikhtilafud din, diferans de din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li kler, ser frer ser, la yarithul muslimul kafir, wala al kafirul muslim. Enn non-mizilman, li pa erit depwi enn mizilman, ni enn mizilman erit depwi enn non-mizilman. Vedir demin, alhamdulillah, mo'nn retourn dan Lislam, mo paran ankor non-mizilman, zot mor, mo pa erit nanye depwi zot. Mo pa gagn drwa pran nanye depwi zot. Wi, si ankor vivan la, zot donn mwa. Oubien zot met mwa dan zot testaman. Oubien zot met mwa dan zot testaman. Me selman mo gagn antan ki zeritie? Non, mo pa gagn nanye antan ki zeritie, parski enn non-mizilman, enn mizilman, li pa erit depwi enn non-mizilman. Trwaziem, apartir de la, nou rant dan nou size pou azordi, ki bann pilie? Pilie se kwa? Kolonn. Ki bann pilie nou bizin, ser frer ser, pou ki demin nou kapav prosed lor leritaz? Bizin ena trwa, bizin ena kolonn. Fodre inn ariv sa, a se moman la, nou kapav prosed lor leritaz. Premie, leritie. Dimoun mor, li pena zeritie. Ki leritaz nou pou koze? Pran tou met dan Baitoulmal. Pena leritaz. Donk, li bizin ena bann zeritie. Deziem, ser frer ser, bizin ena enn dimoun ki mor. E sa, li inportan. Kifer? Parski tank enn dimoun pa'nn mor, be ki leritaz ou pe fer? Konbien dimoun tom dan sa piez la, depi aster la, li fini koumans partaze, li fini koumans fer leritaz, li pe donn so garson de, li pe donn so tifi enn, li pe donn, ki ou pe fer? Non, mo fini donn bann la zot bann zeritie ki zot merite. Me ou ankor vivan, bay. Tank nou ankor vivan, apel li lapartaz. Sa li bizin ekitab. Fodre demin mo mor, lerla apel li leritaz. Donk, koman se fait-il? Pe fer leritaz, dan lakaz la, okenn mayet pa'nn tande. Pena personn inn mor, non, avek ki li pe fer? Li pe fer leritaz. Inposib. Ek trwaziem, ser frer ser, se kwa? Fodre li kit dibien. At-tarika. Fodre li kit dibien. Vedir demin, mo kapav mor, mo ena zeritie, me si mo pena nanye, eski pou ena leritaz? Donk sa se trwa pilie. Sa trwa pilie la, se kwa, ser frer ser? Enn, fodre mo ena zeritie. Deziem, fodre ena kikenn inn mor la. Si pena personn inn mor, se lapartaz. Ek trwaziem, ser frer ser, fodre mo finn kit dibien. Nou kontign, ser frer ser, par nou dir, kouma nou ti fer rapel ladernie fwa, dan de ayat Koran ki trouv dan soura 4, soura Nisa, ki koz lor leritaz, enn ladan, vedir kan nou pe dir de ayat Koran, 11, 12, 13, 14. 13, 14, se gravite. 11, 12, se leritaz. 11 terminn par, "Inna Allaha kana aliman hakima." Aliman. Ki vedir alim? Derive di mo ilm. Ilm ki vedir konesans. Se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Depi lemo ilm ki vedir lakonesans, nou gagn trwa mo, trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Alim, Al-Alim, Al-Allam. Trwa nom derive di mo ilm, konesans. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Li konn nou lavenir, li konn nou lepase. Li konn nou fitir, li konn nou lepase. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe terminn sa bann ayat lor leritaz la par dir nou, o zanfan Adam, mo konn to fitir ki ete mwa. Tomem to pa kone. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Enn nafs pa kone demin ki pou ariv li. Sa nou, nou konesans. Me Allah so konesans se kwa? Li konn lefitir, wi, non? Li terminn ayat la par sa. Answit, li terminn ayat la par dir, Hakima. Hakim. Hakim vedir zis, saz. Enn saz se kwa? Enn saz se ki azordi li fer enn kiksoz, zot tou trouv sa drol, me dan enn zour, dan enn semenn, dan enn mwa, zot tou trouve li ti ena rezon. Lasazes. Saz, ser frer, ser, li vinn, Allah subhanahu wa ta'ala so nom sa. E Hakim osi, li vedir enn ziz. Vedir se enn ziz ki ena sazes, ki ena konesans fitir. Li, linn determinn sa lalwa la. Kisannla kapav amenn enn lalwa pli bon ki sa aster? Get kouma linn terminn sa bann ayat la. Kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, pa'nn pick and choose sa bann nom ki vinn alafin enn ayat. Non. Allah subhanahu wa ta'ala terminn ayat 11 par li dir, li mem le ziz. Li ena lasazes e li ena konesans di fitir. Li met enn lalwa ki kategorikman li baz lor lefitir. E mwa, insan, mo konesans, leprezan. Lepase isi, mo bliye. Lepase, mo bliye. Ayat 13, sef, ayat 12, Allah subhanahu wa ta'ala terminn li par, "Wallahu alimun halim." Wallahu alimun halim. Alim. Fek pran li aliman, hilm. Halim. Al-hilm. Hilm ki vedir? Hilm, ser frer, ser, ofet, touletan nou koz lasazes, hikma. Pou enn dimoun ena lasazes, li bizin trwa kiksoz. Enn, li bizin ena lakonesans. Deziem, li bizin ena al-hilm. Trwaziem, li bizin ena lapasians. Enn dimoun devlop sa trwa kiksoz la, ser frer, ser, li vinn enn dimoun ki ena lasazes. Enn, se lakonesans. Lakonesans de kwa? Lakonesans de Allah. Li konn kapasite Allah. Hilm ki vedir? Hilm vedir enn kikenn ki, ofet, li kapav pran sanksion. Me selman non, li les ale. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala so nom sa. Konbien kiksoz pase lor sa later la? Allah ti kapav fini devir partou, wi, non? Me selman li les ale. Trwaziem, lapasians. Vedir dimoun la, li pran pasians, pa li res anplas, non. Li aksepte sa ki'nn arive e li persevere, li kontign ladan mem. Enn dimoun devlop sa trwa kalite la dan li, ser frer, ser, se enn dimoun ki gagn lasazes. Allah subhanahu wa ta'ala, dan lafin 12em ayat dan soura 4, soura Nisa, li amenn sa de nom la aster. An dot mo, letan nou pran le de ayat, nou met ansam, Allah ena konesans lefitir, li mem le ziz, li ena lasazes, li ena hilm, ek li mem ki konn tou. Parski li finn met sa bann lalwa la aster. Se pou sa, ser frer, ser, kouma nou dir, nou koumans par lafin bann ayat la. Pou nou al konpran selwi ki'nn met sa, se kisannla. Kan mo'nn konn kisannla finn met sa bann lalwa la, san okenn dout, ser frer, ser, li vinn pli fasil pou nou aksepte li. Or donk, enn personn mor, ena zis de posibilite. Enn, swa li enn garson, li enn misie, swa li enn madam, enn fi. Ena zis de posibilite. Swa li enn misie, swa li enn madam. Answit, lor sak personn, ena zis de posibilite. Swa so bann zeritie garson, swa so bann zeritie fi. E se kadre li la. Nou pe rant dan lesize direkteman. Ser frer, ser, bliye tou. Si nou oule konpran lesize, latet poze. An pasan, nou dir li kouma dir ADMAS. Pou ena zis aplikasion. Enn fwa ki ou'nn gagn li, pa ri pou nanye. Pa ri pou nanye. Pena nanye komik la. Ofet, enn fwa ki nou gagn li, ser frer, ser, nou aplik li, li ale mem lerla. Nou aplik li, li ale mem. Donk, li kom swi. Dan nou latet, li bizin sinkronize. Enn dimoun nou tann dir inn mor. Apar enn garson oubien enn tifi, pena trwaziem. Answit, nou tann dir linn kit kas. Be, nou net reyni so bann zeritie misie avek so bann zeritie madam, ena sa bann posibilite la. Sa li bizin kler, kler dan nou latet. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir proporsion de lapartaz. Kouma li ete dan din? Sinp, li zis an de. Enn, ser frer, ser, se sa ki nou apel al-fard, par obligasion. Ek deziem vedir bit-ta'sib, al-asaba. Si nou konpran sa de la, kone par lord la nou pe koumans konpran lesize net. Ki vedir al-fard? Fard ki vedir? Oblize. Me ki vedir oblize? Oblize vedir, se sa ki Allah finn mansione dan Koran. Zot merite. Zot merit ki ete? Zot merit sa ki Allah inn dir donn zot. Samem ki apel la. Al-asaba, se kwa? Donk, ena bann dimoun ki gagn par obligasion, ou kontan ou pa kontan. Allah inn sit li dan Koran, leve poze, donn li trankil. Samem tou ena. Samem tou ena. Be kifer ou pe donn li sa? Be get ki Allah inn dir isi. Oblize donn li, wi, non? Oblize donn li. Proporsion de la partaz dan din, ser frer ser, li vinn zis dan de fason. Enn, Allah inn fini met tab la laba, nou net pran tab la, nou aplik li. Deziem, al-asaba. Si Allah finn dir isi, isi se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki koze. Allah inn dir nou par obligasion, Leprofet amenn deziem la, li. Kouma li amenn deziem la? Dan hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الحقوا الفرائض بأهلها، فما أبقت الفرائض فلأولى الرجل ذكر." أخرجه البخاري ومسلم. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, donn sak obligasion a so fami, sa bann obligasion la, li pou reste de premie pou le premie misie. Nou pran li literalman. Me selman, ser frer ser, kan au fur et à mesure nou rantre, memoriz sa hadith la. Si nou memoriz sa hadith la, nou aprann sa de ayat 11, 12 la, nou konn leritaz. Pa dir mwa de, wi, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "ولقد يسرنا القرآن للذكر." Nou finn fasilit sa Koran la pou zot memoriz li. Fodre bann lalwa ki ena ladan la, li fasil, ser frer. Nou redir li, sinkroniz li dan nou latet. Enn dimoun inn mor, swa enn garson, swa enn tifi, swa enn misie, swa enn madam. Li ena kas, so bann zeritie, swa pou enn misie, swa pou enn garson. Kouma sa kas la sort avek dimoun ki mor la al laba? Ena zis de fason. Swa nou get dan Koran ki Allah inn dir donn zot, swa sa hadith la. Sa hadith la ki ve dir sa? Nou gete dan kelke minit, ser frer ser, ena enn lalis misie ki erit depi enn madam kan li, ki erit depi enn dimoun kan li mor. Ena enn lalis sa. Dan sa lalis la, reget sa lafin la. Li pou sa ki reste, li pou ki reste de premie misie. Dan sa lalis misie ki ena la, kan kas reste, apre kwa? Apre ki nou finn donn sa ki oblize. Premie ve dir kan nou partaz leritaz enn dimoun, par ki nou koumanse? Par sa ki Allah inn dir. Si nou partaze, tou inn al kadre. Alhamdulillah. Marke pa marke zame, hein? Pa existe sa marke. Pa existe marke. Kan enn dimoun inn kit kas, dan komie linn kite, dan ninport ki plas li ete lor sa lemond la, si nou pran fraksion ki Allah inn done pou partaz so kas, et sir zame pou marke. Allah ki met sa, ser frer. Pa pou ena okenn mankman ladan. Lot posibilite ki ena, se ki li bon, ve dir pena nanye reste. Ena enn lot posibilite kapav arive, se ki letan inn donn bann ki merite, dapre lalwa Allah, ena enn ti kas ankor reste. Sa ti kas ki ankor reste la, lerla nou vinn avek sa lalis misie ki ena la, nou donn premie misie ki mansione ladan. Ve dir an premie dan nou latet, kan nou fer lapartaz, nou bizin al lor kwa avan? Nou al lor sa ki Allah inn dir. Si reste, nou al lor sa ki Leprofet inn dir. Si pa'nn reste, salam aleykoum, nou ale. Koumsa li ete. Ve dir premie nou aprann sa ki Allah inn dir. Si zame kas reste, a se moman la, nou al avek sa ki Leprofet finn dir. Sa ki Leprofet inn dir la, ser frer ser, san okenn dout. Fodre tablo la vinn devan nou, inshallah, pou nou konpran li. Donk, dan nou latet, li kom swi. Enn dimoun mor, ena de posibilite. Mo res repet li kifer, ser frer ser, pou li rantre. Swa enn misie, swa enn madam. So bann zeritie, swa garson, swa tifi, swa misie, swa madam. Pou kas la sort avek dimoun ki mor la al laba, ena zis de fason. Nou donn li tou sa ki Allah finn mansione dan Koran. Me nanye pa'nn reste. Nanye pa'nn reste, pa kapav fer nanye. Non, ena enn ti kas inn reste. Ok, si ena enn ti kas inn reste, nou al lor sa ki Leprofet dir. Sa ki Leprofet inn dir, donn premie sa ki site dan lalis misie. Ser frer ser, al-warithoun. Pran li, pa rod memoriz nanye la. Pa rod memoriz nanye. Parski kouma nou dir, kapav premie fwa, ena bann ki pe vinn avek nou, pa rod memoriz nanye. Non, nou konpran li. Al-warithoun ki ve dir bann zeritie. Bann zeritie, ser frer ser, pou ena parmi bann misie. Ek pou ena parmi bann madam. Kouma nou dir, kan enn dimoun mor, so bann zeritie divize an de, swa bann la misie, swa bann la madam. Dan bann misie, ena 15 group misie. Dan bann madam, ena 10 group madam. Nou apel zot group. Nou apel zot group. Vedir, enn seksion ki zot gagn mem tit. Enn fwa ki nou konn sa de group la, ser frer, ser, get dan din kouma li klase par lord Allah. Ena zis 15 group misie, 10 group madam. Samem tou. Vedir, ki pe rod dir nou dapre din? Demin mo'nn mor. Ou'nn konn sa 15 group misie la ou. Letan enn dimoun vini, dir koumsa, be, mo enn zeritie depwi li, mwa. Premie kiksoz ki ou fer, se kwa? Ou gete si li tom dan sa 15 group misie la. Si li ladan, li al dir, ou kone, rantre, la nou pou get bann kondision. Sa 15 group la pou donn nou akse pou vinn asiz kan pou fer mo lapartaz. Pran li la, e ofet, li koumsa, ser frer, ser, kan nou aprann leritaz, ou touy ou mem an premie. Wi, ou touy ou mem an premie. Ki vedir, li vinn pli fasil, ou touy ou, ou trouv bann dimoun ki erit depwi ou. Nou pran li. Demin mo mor. Zot tou net rantre, wi, nou zeritie depwi li. Non, res devan laport. Pou ou rant andan, ou gagn akse pou asiste mo leritaz, ou bizin swa, si ou enn misie, dan sa 15 la, swa dan bann madam, dan sa 10 la. Si ou pa trouv enn ant sa 25 la, ki ou fer? Atann deor. Get kouma li ete la. Aster bann ki rantre la, tou gagne la? Pa tou ki gagne la. Aster andan, nou koumans triye aster. Nou koumans triye. Donk, se sa ki nou dir, ser frer, ser, nou pran li bout par bout. Konbien misie erit depwi ninport kisannla ki mor lor sa later la dapre din? Ena 15 group. Konbien madam ki erit depwi ninport kisannla mor lor sa later la dapre din? Ena 10 group. Ok? Nou koumans. Bismillah. Tou le 15 misie divan nou. Nou dir bien, ser frer, ser, pa tou le 15 ki gagne. Me selman sa se 15 group dimoun. Kote misie, kan ou tann enn kikenn inn mor, ki li swa enn misie oubien enn madam, ou tann dir li'nn mor, sa 15 group la eligible pou rant andan, zot dir koumsa, mo enn zeritie. Bismillah. Premie, so garson. So garson. Bon, la nou pe ale dada, dadi, nana, nani. Nou koz kreol, kreol la, hein. Nou pe koz zis kote misie la. So garson eligible pou dir sa. Li gagn drwa asize, asiste, wi, non? Li gagn drwa asize. Deziem, so garson, so garson. Nou al li koumsa la. Pou li fasil nou memoriz li. Vedir garson, garson so garson. Samem so ti zanfan sa. Me selman, garson so garson. Answit so papa. Si nou gagn so papa, nou gagn kisannla? So papa, so papa. Samem ki nou apel dada. Nou pe koz zis kote garson. Nou redir, ser frer, ser, pa esey memoriz li enn sel kout, me se kadre li bien dan nou latet. Dan bann garson, dan bann misie ki merit, kan ninport kisannla mor lor sa later la, ena zis sa 15 group ki devan nou. Garson, vedir ena enn garson, ena 10 garson. Bannla gagn drwa rantre, wi, non? Garson so garson. Ena 10 ti zanfan garson. Bannla gagn drwa rantre, wi, non? Bannla rantre. So papa, so dada, answit so bann frer. Ena enn frer, ena 10 frer. Bannla gagn drwa rantre, wi, non? Bannla rantre. Frer de papa. Ki vedir sa? Ser frer, ser, malerezman, dan nou sosiete, nou mal konpran ki vedir enn demi frer. Ena enn personn la, pran li lor noumem, pou apel eski sa mo frer, mo ser, get mama, papa. Mwa, kan mo dir mwa la, vedir pran li lor nou la, nou ena enn mama, enn papa, wi, non? Nou bizin enn mama, enn papa. Sa bann zanfan ki ne depi sa koup la, bannla kouma nou apel zot? Nou frer, nou ser. Bien bon, alhamdulillah. Bouze. Papa fer nika avek enn lot madam. Li ena zanfan laba. Kouma nou apel zot? Nou frer, nou ser. Pa met lemo demi ladan. Pa mem sirnom ar mwa, ha? Pa mem sirnom avek mwa. Ser frer, ser, dan din Islam, se mo prop frer, mo prop ser sa. Ayo, be pa mem mama. Be pa mem mama, pa problem. Parski li mars lor mem nom avek mwa, wi, non? Zame ti apel li Demi Dardine. Me selman li fer enn diferans, lakoz pa mem mama. Me mo to frer, bazan lor kwa? Lor papa. Samem ki nou apel frer de papa. Papa mor, mama marye avek enn lot. Laba, mama gagn enn zanfan. Kisannla so mama? Pa mo mama, ha? Laba la, sa zanfan la, li relie avek mwa par mem mama, wi, non? Ser frer, ser, mo frer ki laba. Me selman li mo frer depi mo mama. Be ki ou apel demi alor? Demi, ou kone se kwa? Se ki mo mama, mo papa pa finn et servi pou gagn sa zanfan la. Pa'nn gagn enn ant sa de la. Vedir letan mo papa inn marye avek sa madam la, sa madam la ti deza ena zanfan, sa ki apel demi. Malerezman, dan nou sosiete, nou apel demi, se kisannla? Papa marye avek enn kikenn, li gagn zanfan laba, mo demi frer sa. Kouma li kapav demi, li ena mem nom avek twa? Kouma li kapav demi, li ena mem nom avek twa? Se kan mama marye avek enn lot e li gagn zanfan laba, sannla ki demi. Parski li ena mem nom avek mwa, lot la, la. Mem li kapav mem mo mama. Mem mama nou toulede la. Me selman lefe ki so sernom pa parey, la ki li vinn demi, ser frer. Donk, ena trwa, konbien kalite frer ena dan din? Ena trwa. Mem mama, wi, non, li vinn demi. Mo pa'nn servi lemo demi lor premie kout. Wi, mon frer, li bon la. Mo pa'nn servi lemo demi lor premie kout. Donk, konbien kalite frer nou ena? Trwa. Enn, mem mama, mem papa. Deziem, mem papa, pa mem mama. Trwaziem, mem mama, pa mem papa. Or, donk, dan din Islam, lakel ki demi? Sa ki mama la. Sa mo demi. Parski li pa mem sernom avek mwa. Me sa ki mem mama, mem papa, sa, dayer, li deza koni. Me sa ki mem papa, eski nou apel li demi? Nou pa dir, parski ki fer? Li ena mem sernom avek mwa. Donk, ser frer, ser, se sa trwa frer la ki nou ena devan nou. Sa trwa frer la eligible pou rantre demin kan mo'nn mor? Wi, zot eligible pou rantre. Kan nou pran sa trwa la, kan nou pran sa trwa la, ser frer, ser, nou vinn avek zot garson aster. Me selman, nou redir, la, alhamdulillah, lor sa pwin ki nou fer atire la, se kwa? Se kan nou pe dir mama, mo mama la, hein, so zanfan laba. Li, li tom demi, parski li pa mem sernom. Or donk, kan nou pou koz mo frer so bann garson, ki frer nou pou koze la? Demi frer rant ladan? Non. Vedir kan nou dir frer so bann garson, frer de kisannla? Sa ki mem mama, mem papa ar mwa la, avek sa frer ki mem papa ar mwa la. Parski nou ena mem sernom, wi, non? Mo kas bizin res avek bann ki ena mem sernom avek mwa kote garson. Kote misie, mo kas bizin res avek bann ki ena mem sernom avek sa garson ki kote mo mama la. Li mo demi frer, bazan lakoz mo mama. Me so zanfan li aster, so zanfan pa pou rantre zame. So zanfan, ser frer, ser, pa pou rantre. Nou redir bien, ser frer, ser, parski vreman, kouma nou dir, premie fwa nou pou tann li, nou pou bouze inpe, me selman, pa rod memoriz li, esey konpran li, e dayer nou rerapel, si kikenn bizin slide la kan fini, soyez la bienvenue. Nou pran li, nou asiz ar li lakaz, me selman la nou bizin zis explik li pou nou konpran li. Donk nou ena frer, frer de papa, frer de mama. Frer vedir mem mama, mem papa ar mwa. Frer de papa vedir mo papa so zanfan, me pa mem mama avek mwa. Frer de mama se mo mama so zanfan, me pa mem papa avek mwa. Eski ena mem sernom avek mwa? Non, to garson pa pou rantre twa. Me mo frer depi mo papa avek mo frer depi mem mama, mem papa, zot garson rantre, wi, non? Zot garson rantre. Answit, ser frer, ser, nou gagn tchatcha. Vedir mo papa so frer. Ki vedir papa so frer isi? Mem dada, mem dadi. Wi. Parski letan nou bouz lao, nou gagn tchatcha de dada. Ki vedir sa? Nou dada ti ena enn lot madam, laba li ena enn lot garson. Pou mo papa, so prop frer sa, wi, non? Pou mo papa so prop frer sa. Parey kouma pou nou, nou papa ti ena enn lot madam, e sa madam la, li ena enn garson laba, li nou prop frer. Be demin, si li vinn lor mo dada, mo dada, mo dadi, inn gagn mo papa. Mo dada ena enn lot madam, li ena enn garson laba. Li tom mo prop tiatia, wi, non? Li tom mo prop tiatia. Kifer? Parski mo dada so zanfan sa. Mo dada so zanfan. Answit, kan nou dir tiatia so garson, vedir depi mem dada, mem dadi. Answit, kan nou dir tiatia de dada so garson, se mem dada, pa mem dadi. Parmi bann misie ki gagne, se si zame enn madam inn mor, so misie, answit liberater. Ki nou pe rod dir pou liberater, ser frer, ser, kouma nou ti dir dan le debi, vedir si dime enn kikenn finn liber enn esklav, inn arive esklav la pena personn, sa kas la retourn pou selwi ki finn donn li so liberasion. Ser frer, ser, apart sa 15 la, ziska zour Qiyama, pena okenn misie gagn drwa rant andan kan pou fer leritaz enn dimoun, si li pa tom ladan. Enn exanp, kouma nou dir, ena mamou. Pourtan, mamou ti bien pros ar garson la, ar bay la, ar beti la, wi, non? Mamou mem ti pe al kit li lekol, ti pe al serse. Mamou, me selman, eski inn sit mamou dan leritaz? Mamou ki pou fer? Dir li atann deor. Ayo, pa dir sa. Dir li atann deor, silvouple, alor. Me selman, malgre sa, pou bizin atann deor, wi, non? Li pa pou kapav. Parski kifer? Mamou, Allah pa'nn sit ou ladan. Nou pa pou kapav fer lekontrer. Nou pa pou kapav fer lekontrer. Donk, se pou sa, ser frer, ser, kouma nou dir, dan din, nou pa amenn lemosion. Lalwa la, li fini klase 15. Parmi bann pwin ki nou bizin kone aster, ser frer, ser, wi, ena 15 misie. 15 group misie. Me pa tou le 15 ki gagne. Pa tou le 15 ki gagne. Ena enn sot lot, enn pa par enn ladan. Enn sot lot, enn pa par enn. Nou pran li bien aster. Tou le 15 ankor devan nou. Be si garson letan pe rantre, so garson kifer bizin swiv? Ki nou pou dir li? Be to papa inn fini rantre, garson, atann aster to isi. Konpran kouma li ete la? Vedir nou amenn tou le 15 la nou. Answit, ena enn lot staz pou to pase. Nou koumans eliminn li. Nou dir li, beta, to papa deza andan, li pou pran, li pou amenn lakaz. Twa, to res deor aster. Papa, be dada. Be papa deza lamem, dada li. Parski mo deza ena prop frer. Kan nou pe dir prop isi, nou pe mean mem mama, mem papa. Mo pa kapav kit mo frer ki mem mama, mem papa, mo al donn mo frer ki zis papa ki relie nou. Non, to gagn avek to bann frer, ser laba, twa. Me isi, mo frer, depi mem mama, mem papa, li anpes twa gagne. Li ale mem koumsa, ser frer. Get kouma li ale. Tiatia, tiatia. Be koman se fe-t-il, tiatia pou rantre, be mo papa deza la. Tiatia ti eligible pou rantre dapre din. Me selman lefe ki mo papa la, pa plito mo donn mo papa ki mo donn mo tiatia. Tiatia, demin kan ou garson mor, ou pou gagne. Me selman kan mwa mo mor, mo papa pli merit ki ou. Si tiatia pa gagne, normal. Dada so lot madam, so zanfan pa pou gagne, definitivman, tiatia so garson pa pou gagne, lakestion pa poze, aster. Donk, pran li koumsa, aster. Prezans papa, li anpes tiatia gagne. Prezans papa, li anpes dada gagne. Prezans garson, li anpes ti garson gagne. Prezans tiatia, papa tiatia, li anpes zot bann garson gagne. Letan nou eliminn tou sa la, nou eliminn zot bazan lor kwa? Bazan lor lalwa limem. Ki reste, ser frer, ser? Res zis kat dimoun. Res zis kat garson. Res zis kat misie ki gagne, ofet. Vedir kan inn rantre, kan inn gagn lor parking, 15 group. Kan inn ariv divan aster, li vinn zis kat. Kan rantre, la si tou le kat pou gagne la, sa apre lot semenn, inshallah, nou gete. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Nou ti ena konbien group misie ki gagne? 15. An fin de kont, ofet, konbien zis pou gagne? Zis kat. Apartir de la, remazinn sa hadith la. Sa ki reste, li al pou premie misie ki site dan lalis. Get lalis la devan nou. Get lalis la devan nou. Letan fini fer lapartaz, kas reste. Li revinn pou garson, fini. Lefe ki nou donn garson, tou sote ankor. Nou'nn fini fer lapartaz enn dimoun, e enn ti kas reste ankor. Ki ou fer ar sa kas la? Ou reget lalis bann misie la aster. فلأولى رجل ذكر. Premie misie ki site la. Vedir si ou pa gagn sa la, ou gagn sa la. Si ou pa gagn sa la, ou gagn sa la. Si ou pa gagn, ou pa gagn, ou pa gagn. Fodre ou pa gagn sa ki lao la. Vedir pou bann ser, mo pa krwar zot pe gagn li lor sa ki nou pe montre lor lazer. Vedir ou pran li dan kote gos, ou desann. Answit, ou bouze, ou vinn dan deziem ranze, ou desann, ou vinn dan kote drwat, ou desann. Dan sa ran la ki ete la. Vedir, premie, ou gagn garson, answit ou gagn garson so garson, answit ou gagn papa, answit ou gagn papa so papa, answit ou gagn frer, answit ou gagn frer papa, answit ou gagn frer mama. Lerla ki ou gagn frer papa, ou gagn frer so garson, ou gagn frer papa so garson, answit lerla ou vinn tiatia. Dan sa fason la ki ete dan din. Me selman, ser frer, ser, ena enn sot lot ladan. Kouma li paret, kouma garson paret, sa 14 la, fini zot. Fodre pena garson. Nou pran enn exanp. Dizon demin, kan eski tiatia gagne? Kan eski tiatia gagne? Tiatia gagne, fodre pena garson. Fodre garson pena garson li. Fodre pena papa. Fodre pena dada. Fodre pena frer. Fodre pena frer de kote papa. Fodre pena frer kote mama. Fodre pena frer so garson. Fodre pena frer kote papa so garson. A se moman la ki tiatia gagne. Ou dir mwa, be, li inposib. Laposibilite, nou pa la pou dir li. Nou, nou zis la, ser frer, ser, pou dir lalwa, lalwa Allah. Laposibilite pa trouv dan nou lame. Me enn fwa, sa ki nou bizin konpran. An fin de kont, kouma nou finn dir, ser frer, ser, nou retourn nou avek kat kategori garson ki pou. Vedir devan nou pou ena konbien kategori misie? Zis kat. Kan enn dimoun mor. Ser frer, ser, الوارثون من النساء. Bann zeritie depi bann madam. Ninport ki dimoun ki mor lor later, ki ena iman, ena zis 10 kategori madam ki gagn drwa vini. So bann tifi, garson so tifi. Vedir sa dimoun ki mor la, so garson, si ena tifi. Pa so tifi tifi, hein. So tifi tifi kote? So tifi, so tifi, vedir so ti zanfan tifi, kot li ete? Ey la. Premie la. Kan nou dir tifi dan din, li souzantandi si tifi la ena enn, me lefe ki mama la la, li anpes lot tifi la koze la. Kan tir mama la, lerla li vini, li ranplas so mama. Donk sa se 10 kategori madam ki gagn drwa vinn divan laport. Pa rantre la, zis divan laport nou dir. Nou gagn tifi, nou gagn garson so tifi. Nou gagn mama. Nou dir bien, gagn mama. Bon, nou, depi koumansman, nou sit li, ser frer, ser, dimoun, ena dimoun mor, zis garson tifi koz dibien, zot bliye, zot bliye mama. Nou gagn nani, nani rant dan leritaz. Nou gagn dadi, dadi rant dan leritaz dapre din. Vedir nou pe bizin presiz sa la. Enn, se lalwa din. Deziem, konbien res li panse kan enn dimoun inn mor bizin donn so nani oubien so dadi? Ena ou dir, be, dan so vie zour la ki li fer sa? Kot nou problem ladan? Se so ti zanfan ki'nn mor. Se so ti zanfan ki'nn mor, li ena enn hak ladan. Siziem, si li ena ser. Setiem, ser de papa, sa nou konpran li aster, ser de mama. Vedir so papa ena enn lot madam, li ena enn tifi laba. Vedir sa so ser depi papa, ser depi mama, parey kouma nou finn explik pou frer. Answit, si sa dimoun ki'nn mor la, enn misie, so madam, liberatris. Vedir enn madam ki'nn liber enn esklav. Demin sa esklav la mor, sa madam ki'nn liber li la, ki gagn so dibien. Parey, ser frer, ser, sa se 10 group madam ki gagn drwa erit depi enn lot. Apart sa 10 group la, pe okenn madam pa gagn drwa vini. Ena kala ladan la? Ou pe konpran kouma li ete la? Vedir demin, pourtan, get sa bien la, sa ki nou dir lalwa Allah, li res lalwa lepli parfe. Omar radiallahu anhu, dan so lepok, kan enn personn finn mor e so madam ti fini mor, vedir pena personn la. Ni mama, ni papa, ti ena enn zanfan. Omar radiallahu anhu dir, pran sa zanfan la, donn so kala. Parski so kala pou pli pros, kouma dir, so mama. Zanfan la, so mama, papa inn mor la. Me kan nou get dan leritaz, ser frer, ser, nou pou trouv ki, ofet, wi, li pou vini dan ki fason? Li pou vinn lor nani. Me sinon, kala, kala mem li. Ser frer, ser, li pou vinn inpe lwin. Donk, kan nou get 10 group madam ki ena parey, pou ena enn pou eliminn lot la. Pou ena enn pou eliminn lot. Garson so tifi elimine, nani pou elimine, dadi pou elimine. Nani elimine parski ena mama. Dadi elimine, ser frer, ser, parski li pou ena tifi. Ser de papa elimine lakoz so ser, ser de mama elimine lakoz so ser, liberatris sa konsernan. Letan nou gete, an fin de kont, liberatris li lakoz kwa nou finn dir, lefe ki pou ena enn tifi lao, fini. Fodre pena premie la, pena deziem, pena trwaziem, e la dernie li, li gagne. Me sinon, ser frer, ser, kan nou pran 10 kategori madam ki ena dan lalwa din, ki gagn drwa vini kan nou fer leritaz, ser frer, ser, letan nou tir enn, anpes lot, enn anpes lot, an fin de kont, nou trouv nou avek zis kat madam tousel ki pou erite. Ki nou konpran par sa? Konbien misie pou al erite ofet? Kat. Konbien madam ki al erite? Eski nou trouv ena kit linzistis dan leritaz? Eski nou trouv ena kit linzistis dan leritaz? Zame, ser frer. Malgre ki ena pou dir, "Ou, be garson gagn de, tifi gagn enn," li pa koumsa la. Li vinn lor kantite di group ki gagne. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li dan enn fason ki, an fin de kont, kantite garson ki'nn gagne, mem kantite madam inn gagne. Donk, ser frer, ser, an fin de kont, nou trouv nou sa ek so tifi, so mama, so ser, so madam, sa dimoun ki finn mor la. Sa se parmi bann madam ki pou erite. Ser frer, ser, lor bann lafin, sa ki nou amene, se kwa? Se ki kantite dekret dan liv Allah. E dan Koran, ofet, se zis fraksion ki vini. Zis fraksion. E la, kouma nou finn dir le debi, li pou enn kestion daplikasion, sa. Sirtou la, nou dir bien, nou pou bizin retourn lor LCM, least common multiple. Wi. Lor LCM. Dan LCM, katriem, kouma dir, nou tande. Wi, li bon, bien dir la, katriem, sinkiem, sa. Si ou ena enn zanfan katriem la, net al ris liv matematik, ou trouv LCM. Sa sis fraksion la, ser frer, ser, se pa mwa ki amenn sa avek ou azordi. Se sa sis fraksion la mem ki mansione dan Soura 4, Soura Nisa, ayat 11 ek 12. Sa sis fraksion la devan nou. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala apel, li finn obliz nou pou fer sa. O donk, kouma li ete? Vedir ena dimoun ki pou erit lamwatie, ena ki merit enn kar, ena ki merit enn witiem, ena ki erit enn tier, ena de tier, ena enn siziem. Sak fraksion ena so bann dimoun ki merit sa. Be la, ou pou dir mwa, be si arive ena de dimoun ki merit lamwatie, ena enn dimoun ki merit enn kar, kouma ou partaz sa? Mo pou dir ou koumsa, li pa existe zame. Parski repran li bien, pa krwar kestion piez enn dimoun pou kapav poze. Se lalwa Allah, inposib pou ena kontradiksion. Ou pou dir mwa koumsa, ena de dimoun ki merit lamwatie, answit ena enn ki merit enn kar, kan ou pou rant, ou pou trouve zame li pou arive sa kiksoz la. Parski Allah fini klas li dan enn fason ki si pou ena de lamwatie, li fini fer enn wi non. Enn fason ki, ofet, bann ki merit enn kar la, zot kondision atas ar bann ki merit lamwatie la. Ou konpran? Lefe ki deza ena enn ki merit lamwatie, li sot sa ki ti pou merit enn kar la. Ale, sorti aster laba twa. E ale koumsa, ser frer. Donk, dan nou latet, ena kwa, ser frer, ser, nou pran li depi le debi. Kwa nou dir sinkroniz li bien kouma enn piramid. Nou pran depi le debi. Ena enn dimoun inn mor, swa enn misie, swa enn madam. Nou desann. So bann zeritie, swa pou misie, swa pou madam. Parmi bann misie, ena konbien kategori? 15 kategori. Parmi bann madam, ena konbien kategori? 10 kategori. Dan sa 15 kategori la, konbien ofet, an fin de kont, pou al gagne? Kat. Dan sa bann madam la, konbien an fin de kont pou al gagne? Kat. Kouma nou pou tir kas la depi lapersonn ki mor, nou donn sa bann zeritie ki nou fek dir kat, kat la, bazan lor sa bann fraksion la. Kouma nou servi sa bann fraksion la? Se sa ki nou vinn avek lexanp, inshallah, lot semenn. Me se sa, ser frer, ser, nou pran li dan enn fason ki, ofet, sa se prosenn leson, kouma nou finn dir, zedi le 24 mars, inshallah, nou pou vinn kantite de sak zeritie e zot kondision. Me selman, zis pou nou gagn enn lide, get de kondision la, de so fraksion la devan nou. Dir, be kouma ou kapav partaz sa lor fraksion? Pran li bien. Vedir demin ou pran enn personn bann kondision ki merit lamwatie, ou pran enn personn bann kondision ki merit enn tier. Pa nou ki pou swazir dimoun la la. Sa dimoun la, kan li'nn mor, se bann ki li'nn kite. Me bann ki li'nn kite, an fin de kont, ou pou trouve enn parti pou tom isi, enn parti pou tom isi. Nou, nou la zis pou pran lexanp. Bann parti ki tom isi, ena lamwatie, ena enn tier. Me kouma ou partaz sa? Le problem, se kwa, ser frer, ser, se ki nou fokis lor larzan ki li'nn kite avan. Zame nou fer sa. Nou bizin fokis lor fraksion la avan. Nou ena de fraksion pou nou travay. Nou ena enn lamwatie, enn enn tier. Nou ena enn lamwatie, enn enn tier. Least common multiple ant 2 avek 3, se kwa? 6. Nou travay lor fraksion 6, zot tou pou gagn lamwatie, zot tou pou gagn enn tier, bazan lor si nou servi sa fason la, wi, non. Sa ki pou avek nou lot semenn. Nou redir bien, ser frer, ser, lot semenn ki pou avek nou, nou'nn aprann ki par lord Allah, ena 15 kategori misie, 10 kategori madam. An fin de kont, li vinn kat, kan enn eliminn lot. Me selman, sa bann fraksion la, se sa ki mansione dan Soura 4, Soura Nisa. Sa bann fraksion la, se samem ki nou pran pou nou partaz dibien enn dimoun. Si nou pran li kom swi, li'nn kit 100 000 roupi, vedir, nou pran lexanp, hein, la li fiktif dan nou latet, enn dimoun inn kit enn tifi, enn madam, samem tou. Samem tou. Enn tifi gagn lamwatie, so madam gagn enn witiem. Enn tifi gagn lamwatie lakoz li pena okenn frer, li pena personn ar li. Madam gagn enn witiem parski so misie ki'nn mor ek li gagn enn witiem lakoz ena, si pa ti ena zanfan, li gagn enn kar. Vedir nou ena zis sa de fraksion la pou travay la. Ou dir, be tifi la pran lamwatie. Sa ki reste la, se lamwatie. Be madam la kouma kapav gagn lamwatie? Oubien, be si tifi la pran enn witiem. Zame. Se pou sa nou pa fokis lor kas ki li'nn kite avan. Nou fokis lor kwa, ser frer, ser? Lor fraksion. Nou fini reyni fraksion la, nou pran lamwatie avek enn witiem avan. Kan nou gagn lamwatie avek enn witiem, least common multiple ladan se kwa? Se 8 lamem. Nou pran 8 lamem, nou fer sa ki lamwatie la vinn 4 lor 8, nou travay avek 1 lor 8, se sa bann lexanp la ki, inshallah, lot semenn, ser frer, ser, pou avek nou, se kan, kouma nou finn dir a sak fwa, nou rapel noumem lor dat ki fer, parski si pou ena ki dekalaz, nou fer kone, zedi 24 mars, inshallah, nou fini regle sa enn tigit boner. Answit, se nou pou amenn bann kantite de sak zeritie ek zot kondision. Sak zeritie, ser frer, ser, ki kondision ki fer li vreman vinn enn zeritie. Parski kouma nou dir, si ena enn lao la, li sot li, wi, non, li nepli zeritie. Answit, dan sa sis fraksion la, lakel ki konsern li ladan, ser frer, ser, sa ki ti avek nou pou azordi, e inshallah, lot semenn, nou amenn bann kondision la de sak zeritie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.